番乗りは電車おいも行き39です。途中の停車駅は鶴橋、布施、八尾と八尾からおいもまで各駅です。The train on track 3 is a suburban semi-express bound for Ruido.